Ekkert upplýsingaskilti hér um af hverju Geldinganes heitir Geldinganes. Ansi það unnt að bara hérna rétt í nágrenni Reykjavíkur þar sem þetta nes skagar fram þar ekkert upplýsingaskilti að finna. Þetta alveg einstakt áhugaleysi að upplýsa fólk það sem raun og veru gerðist hér og af hverju þetta heitir Geldinganes. Eina sem ég finn hér lítið skilti á því stendur borgar, minjar, árbæja, safn, Reykjavíkur Museum. Og hvað? Hvað þetta? Borgar, minjar, og hvað? Á ég að reyna að finna út úr því hvaða minjar þetta eru? Þetta lítur út eins og gamall torfbær en hér stendur ekki neitt. Ætli við dafðu þessu þarna niður frá?
algjört áhugaleysum að upplýsa almenning um borgarminjar. Já, þetta er Reykjavík í dag.